Bakul. Lu sayang-sayang gue saya nyedirin bapak pedas banget. Nggak pengen minum, nggak pengen makan, nggak pengen apa gua. Ntar mati sayang. Malah jabatan RT gini gua serahin sama lurah. Gua mau jadi apa di situ? Eh jangan kalau soal RT jangan dikaitkan sama masalah adat, itu bukan timpalannya Pak RT. Mengapa? Ya soal emosi punya, tapi yang nama jabatan ini biarpun Pak RT budeg, warga tuh masih cinta dengan Pak RT. Tuh maksud saya. Siapa? Warga masih cinta dengan Pak RT. Pak Lurah. Warga. Kali lagi lu budeg. Nih, lu sih ngomong apa juga lu mah boleh, tapi gua yang mikirin. Gua buka dari bulan-bulan kemarin gua udah mikirin. Mikirin apa? Ini kopi nggak jadi diminum. Buang sono kamar mandi. Ada bakul. Lu sih mana? Lu sih mau taunya lu mau hidupin di kantong gua. Apa di bangan begini? Nih! Ini kak, WC sampai nutup sih. Lama amat sih buang itu nebreok, buang. Maling! Ya pak. Ya pak. Jiplak bae, makan apa lo? Makan apa pintu sampai nutup sih? Dibuang mana? Di WC tuh. Itu kopi lu buang mana? Di WC. Dibuangnya? Di WC. Dibuang-buang kopi aja lu pakai segala ongkos. Masih gua ke situ ongkos dari mana? Ini lo, bilangin. Sini. Sini aja pak. Ini biar tahu di sini nih. Bangkunya lengket. Hah? Bangku ada lem tuh. Ngapa itu? Lengket. Lu nih bangun. Ya kalau bisa mah. Dari sini aja pak. Ya pak. Begini Le. Iya pak. Ya enggak? Ya. Sebenarnya gua benar-benar memang dari minggu-minggu kemarin gua sebenarnya pikiran gua udah gak enak. Lu kan jangan ngomong sama. Badan saya kurang sehat pak. Udah sini aja. Udah deh pak, sini aja pak. Sini. Duh. Buset. Ini apaan, Le? Kopi nih, bukan nih. Siapa yang kurang ajar ya? Ini apaan, Le? Ini apaan ini? Kayaknya si kopi pak. Kok mau kopi? Emang kopi? Baunya kopi. Kopi dari tadi juga. Gua nanya kopi ini sini kali lu tuang nih. Lah itu apa? Bagaimana sih tuh? Maaf RT. Udah gagu sekarang. Sekarang begini, Le. Ya pak. Lurah nggak ada kan? Emang belum datang pak. Ntar lu kasih tahu lurah kalau dia datang. Ya? Iya iya. Kalau dia datang lurah, lu kasih tahu bahwa gua udah pengen berhenti jadi RT. Gua mau lepaskan jabatan nih lu serahin. Mau buat apa jadi RT kalau nggak ada artinya gua? Ya, kalau pendapat saya begini Pak RT. Saya mohon dengan segala hormat dengan Pak RT, jangan dikaitkan masalah rumah tangga dengan tugas Pak RT. Ini bukan di buku doang. Ditangkanya merah berarti berani, kalau yang putih berarti suci. Kayak bendera bang. Kayak apa? Bendera merah putih. Merah putih mau ada lagunya mat. Iya. Ada iris ketimun di kolong meja, iring samion pulang kerja. Nih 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 nih, yang begini nih nih nih, tut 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 tut, yang begitu tut tut tut. Aduh dengkul lela elo, kasihan nasi bangun. Aduh dengkul lela elo. Bop, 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 bop. bisa lecet orang gitu. Mat, kalau kantong lagi kosong biar nyanyi juga ngerambiang. Gue mah nggak mikirin masalah lagu, gue mikirin ketipunya ini, Mat. Sebentar lagi deh, Bang. Lu emang mata keranjang sih, lu mata duitan. Udah, sekarang begini dah. Kita hitung sampai 10. Ah, Kalau dia belum datang juga, kita pulang bareng-bareng deh, Bang. Sama lu? Ah, Pulang bareng-bareng? Pulang bareng-bareng. Ngitungin sampai 10? Sampai 10. Enggak sampai 5 aja lah. 10. Lu kejam amat, 5 aja udah. 5 mah kependekan. Yang 5, kebangetan 10 juga. 10. Boleh, boleh, coba. 1, 2, 3. Kalau udah 10 dia kagak datang, kita pulang. Pulang. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. 9, 9. Gua keinjak. 9, 9, 9, 9, gua keinjak. 9. Hitung apaan? Waduh, Om bener-bener umurnya panjang, Om. Oh, jelas. Umurnya panjang, saya lagi omong-omongin, saya lagi tunggu, Om terus nongol. Cengol! Ya. Tapi Om terus datang. Nepatin janjinya ya, Om. Iya, walaupun Om tahu Om salah terlambat sedikit, tapi buktinya Om datang. Saya juga bingung, Om. Hah? Bingung gini, Om. Hah? Ya, lu ngapa sih lu? Begitu Om dari sana datang kemari, hati saya senang. Nah. Ya udah tentu ngasih duit yang tadi. Oh ya jelas, tapi saya akan ceritakan maksud tujuan saya supaya kasih duit sama anda-anda. Kalau Om ngasih duit, saya memang udah siap, Om. Kalau Om ngasih duit, Om. Lu apa sih? Ini pada menteri ini ngapa sih? Ya. Pokoknya saya terima, Om. Saya terima. Oke, begini. Nah, Di Kampung Bengek, Kampung Bengek, di Bengek itu. Iya Bengek. Bengek, Kampung Bengek. Kampung Bengek yang rakyatnya pada ampeg. Nah, Kampung Bengek ada pemilihan RT. Oh. Nah. Pemilihan RT Kampung Bengek. Iya. Itu mah saya denger udah lama, Om. Nah. Pak Lurahnya ngomong. Nah. Kok Om denger? Ya denger aja. Sebab itu ada musabab. Sababnya? Sebabnya itu ada musabab. Musabab ada musabib. Nah, ya, musabab itu saya dari kecil sampai besar ingin jadi RT. Padahal sekolah saya pintar luar biasa. Saya bisa jadi gubernur bisa, tapi saya senang jadi RT. Ah, iya benar Indah. Nah, lu pengen tahu sekarang lu. Lu kira gua harus lari? Sekarang giliran gue ya. Model lu lagi, mau lari kemana lu? Model lu lagi, duitnya kagak. Tamsil duitnya banyak, lari ketangkep. Ya, kemana jalan pun di sini, duduk ke luar negeri, masih ketangkep lo. Tuh, mati harusnya jalan lo, Tamsil. Lu, gue pengen jalan. Yo, lu gilirannya lu. Giliran gua. Hebat juga lu. Buset, dia delingkung sama polisi. Sama polisi. Sama itu. Wah, ngomong apa sih sendiri-sendiri, Pak RT? Apa? Ngomong apa sendiri-sendiri? Catur. Buset, kuda gua nggak bisa makan. Kuda nggak bisa makan? Kudanya sakit. Kagak diaritin ke... Pak RT, saya cari-cariin Bapak. Ada di sini. Apa? Ini. Bapak RT saya cariin ada di sini. Catur? Bapak, iya ini mah catur, Pak RT. Saya cariin adanya di sini. Lu tumbenan ini? Iya, tumben yang nyariin Pak RT. Malik tahu, Malik mana? Iya, saya cariin Pak RT sama Malik nggak ada. Ini Pak Amir, KTP-nya mati. Jadi disuruh anuin sama Bapak RT. Orang yang mau ke Bogor. Ya, emang salah-salah buatannya tangkep mati. Ya iya, yang tangkep mati mah apa nih? Ini mah KTP. Pokoknya mau mati, mau hidup, pokoknya tetap, pokoknya tangkep dapet hadiah lo kalau bisa nangkep lo.